Hai noi lamsukan channel bukaktui hingkai thangnai jorao kaisa gotona kotor onek gotikha karon hingkai salburum burum no kaisa kai kaisa buthalayo tokthalayo onglai tongkha hingkai kaisa khoroksa bukhukjak samoni de borma hinui khoroksa bwsani bumungkhai Ojoy Deborma bo bihigno bithi chari butharka hinui nokni borok saka kok khuk kengui hingke ang sana musungo o jagao o Ojoy Deborma no ang sana musungo nung khai bahai kai nini bihigno abo hai kai nijini asuksa nung asuksa nung je porthomo o bihigno nung hamjagui tongui tubuoi koyei kok saoi nung a jagao no songsar khlaiui tongkhnable hingke nung tabukhai kubuni bwri kaham kaham nukha hingke nung hamjagui kaijakna bagui o bihigno nung nasleui tak butharo bithijarui haida asuk akol krida amsuk gyan krida nung Ojoy Deborma no ang sana musungo norok hai borok munisuro o dunia tongui kuno lab krui norok hai borok no ang sana musungo karon hingke norok borok posuni somano phansi kalaiya norok abo hai borok norok no tamo norok yasi kongba bai mai khosa chanai rok norok bhai gyan krui okso gya borok norok hai posu Bhadur masni swijla hai rok norok no tamo sanai khoroksa bini jibon langmano bo ari thangka nung ari hoka nung butharka khoroksa thuyu humani bojaga kalai nung sidasi khoroksani langma no sasumani nung abo bojaga thangsogui nung sidasi ang Ojoy Deborma no baribar no sana musungo belai nini tomung chaya belai no tongna rungya karon hingkai nung tabuk bini langmano nung manjuja thepaidari mano taisa haino hai nung bono karida tupi mano nung bono chajagi hingkai nung kagui mano nung bono chajagi hingkai nung bono hini mano nung bono chajagi hingkai nung guardian no sawi nung jekunu hamjagleya nung abo hai khlai mano kaisani langmano sasunani nung bosaka busuk kaisani langmani dam tong nung abo saidaman nung hai posu asuda tora tongna Ojoy Deborma nona ang sana musungo norok hai borok dunia o krui hingkai belai no chao norok naidi borokni bibranto busuk khlaikya nung o jagao nukmani khana kaisaba kabjak kaisaba muktri kalaijak kaisaba dukhu nangjak kaisaba khorang kwlaiui onek dukhu nangui tongo dunia luku thuyu hingkai para siring thango abo nung saimano nini nokni borok abo hai khlaijak hingkai nung tamo ma tongkhamo asuda posu gyan krui norok hai borok no saya himpano sanani musungo nung nini bihigno nung hamjaya hingkai nung saimano are nung agi bihigno hamjagui no kajak tubu khnable nung agi fasto nin bihigno nung angkajangnani hinui nung je bukhukjak samoni Deborma no nung hamjagui no nung nakhnabla hingke tabukhai tangai hamjaya ngnani nangkhaba nung tangai nung obo haike butharna nangkhaba kaisa borokni jibon himani abo bojaga thangsogui nung sisi nini bagui bo Bhogoban naikhlai tongkhna nung borokno abo hai khlaiui nung tai nung borokno abo hai khlaiui nungkhai abo haike nung kahamkai mangna thangmanai hini nung asai tong asuda musuk gire musuk nung sabo sikari khaba nono abo hai je jagao borokni munisuni kulo krui borok norok hai borok munisuni kulo krui borok norok no tei norok hai borok no ogonao no goni lapsi krui haisi tebo buini nukha hingke norok srungnai roksi norok rungnai rok gya khoroksa nini thangnai salobo bwsa bufano butharui seskarika tabuk haino hai teha social media o abo hai mangsi dunia o choli tongsu kunu toksa masano butha mani sukpano se dam mungjagleya gja an channel ni torop theke nono sana musungo karon hingke belai no jung dukhu nangjago abo hai je borok no torchar khaiyo borok no murder khaiyo norok hai borok Ojoy Deborma song hai borok no mukhang norokni mukhang rok no dunia o sara jibon to jail khlaimang kaisi thik norok hai borok no phasi wadar khlaimang kaisi thik norok nung tamo buji khaba karon hingke nung nini langmano nung niji nung sonani nini langmano nung nono boi abo hai khlaikya hingke nung tam ma tongkhamo ba
nangabo wan sugia diba ki japano borok muni suni langma nei sanam tumani bogoban tag rohmani abo jengtai ajagao a borok no borok haike jengtai karimania jeng manui no hamiano jeng pai mano jeng manui hamiano pai mano kaham no nai jeng pai tubui mano borok no jeng pai maya jeng ri chum kasam no jeng selai tai kubuni ri chum katal no jeng pai mano o manui selaijaknai hai chini borok muni sorok no jeng selai mania nangabo bahai wan sugia ba maisamani o gyano nini maisamani gyan da tongna kaisa sik maisamani nini bokhrogo bereno tora tongna ojoi deborma suda serai madar sut chibla nungba asuk o gyani serai nung bahai kai nung kaisani o asuk bukhukjuk samoni deborma asuk umor bini olpo boyaso nung absukai songjar khaiei nung bai songjar khainani hinui bo thangoi akoi chawi akoi tongoi songjar khlailai norok balo basakai tonglai khanable nung tabukhe bono nasleoi abo haike nung bono madar khlaio hingke abo bo jaga thangchoi ke nung kisa wan suknaila obo hai bororok no phasi sirano nango haisi obo hai bororok tongkhangke borok tebo loi asta aste borok tebo din phaireruk tini khoroksa butharo tai pore dino next time mo buthari loi hingke tebo khlaino abo hai bororok no onek sajarano nango haisi borokni bagui jotto tibrasa khagnang rok oborokni bagui o samoni debormani justice ni bagui jotto tibrasa rok support khlaina nango haisi obo hai borok no jeng pura sara jibon to jail khlaina nango morok hai borok tongoi kuno santi krei jeng je saimano je tabuk je jeng chini bortoman chini social media rok jeng je nugui tongo tai khoroksa butha lainani bo kok hinlailia tamo sal phaikya hingke sabono sabo ruwa bai toklai butha laio tan laio soklaio jater jat nunglaio aborok no nugui borok khai srungu aborok no nugui srungu morok mo cherai rok mo ojoi deborma songhai borok muni surok aborok no nugui srungu borokni kunu bokhrogo krei athok beren borokni jeng je saimano je khorokchani langma busuksa kotor busuksa jeng khorokchani langmano sanamnani busuksa kothin abo nung saimanya da abo nung bujinani dorkar ang bisi kok sana thangya karon hingke social media o koikdin nukmani bagui ang o ojoi debormano nas jolimani bagui ani channel ni torop theke ang kok sanani baidota angui ang kok kisa sanani ma phaikya haisi hingke morok hai bororok tamono wan suk laiei are nung o bihingno buthar pai hengke nung tai omo haike nung santi purno khai nung thangmanai ni danini jibono nung asai tongsi nung kuno ta asa chiri haisi nung tai santi khai nung tai nini bihik busabai nung tai kubuni nung tak bono butharka nung tak bihikno nung hamjagi angi butharka nung tai bihik boka ham nung malanglia nung jesukpano kaijak di nini umor bura angi rawi thangpano nung tai manya haisi nung tai ao jibono bogoban mono kaham kai talangya norok hai borok posurok no haisi seini slaipano norok dam krei sei rok hai kok saipano si bujiu nijini sei rimarok posu palon rok nijini musuk rok rimarok jater jarok borok bo daily tongmani borok bai tongmani bagui borok jotto siui thango haisi hingke omo hai borok ni no tamo norok no jonosador norok hai borok no sabo tagui tukha norok hai borok no sabo tagui tukha ha kuno ekta borok muni suni gyanota khasi krible norok kicha wansungmani dorkaro tong phaina nango norok ang obo hai khlaikhe tamungnai nung siadiba nung tabo kaham krunghai nung jibono ma tonga nung moneta khlaiji haisi nini bagai bo oporwala tongo kaisano butharei santipurno khai thangmana nungnai a borok ta wansukdi haisi hingke ang bisi kok sana thanglia samoni debormano ang khairukmani bagui karon hingke obo haike bini langma jomani bagui belaino dukho nangjagui ang o ojoi debormano kisa thaitam kok sanani hinui baidhyota angui ma phaikya hingke ang jotono ani channel ni torop theke
खुलुमका जतननो हामबाय।